الحمد لله رب العالمين، المبدئ والمعيد، يعطي من شكر له لا شريك له، الفعال لما يريد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعبيد، وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، وبعد. Yoo, m be Ala tentu la, Ala tentoo koolaa m be salli la kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Ate, aniŋ a la buntonkoolu, aniŋ a la saahiboolu muumee bee, الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. Minnu tarata i ka kiitii tooɲaa kaŋ, wo tooɲaa kaŋ ne i tarata ke la kiitiolu kuntaa kaŋ, miŋ sabata kitaaboo niŋ sunnoo. N na wo lookuŋ tambilaa diyaamoo ɲiŋ, ŋa programoo miŋ ke, m maŋ naa baŋ nuŋ waatoo la detoo kamma, aniŋ moolu la bataa kamma. So ŋa laahidoo taa, ŋa ɲiŋ fo moolu ye laahidoo ti, ko m bi naa ka kumoo ɲiŋ ka a bee seneyandi, ka a bee koyindi, ka a bee timmandi. Komi n dalita a la ɲaamiŋ waati wo waati doroŋ ka n faŋ forcer, aniŋ ka waatoo dii n faŋ na, aniŋ ka naa ka kumoolu koyindi, minnu je ko faniyaalu le mu, i ka ɲaami diinoo bala le. Kuwolu le moolu ka moolu kumandi a kaŋ ne, kuu kenseŋolu le mu, a maŋ ke diinoo ti, a maŋ ke diinoo bala, bari kuu le minnu ye a loŋ ko moolu faŋolu le ye wo je fayi doroŋ i ye a sika, i ka Ala too kumandi wo kaŋ, itolu la lafoo kaŋ, aniŋ itolu la niidiyaa kaŋ, aniŋ itolu be moolu soto noo la ɲaadii le puru moolu ye i batu. So, ntolu ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka n faŋ sasi wo la ka wo kuwo ɲiŋ koyindi, ka a je ko Ala dammaa le ɲanta batu la, m maŋ ɲaŋ na ka faniyaa sabatindi diinoo bala. Wo kuwo ka n suula baake. N na last week diyaamoo ɲiŋ, n diyaamuta miŋ na, wo lem kendiŋo ɲiŋ, kumoolu miŋ murundi naŋ Sheikh Keboo kaŋ, ka a je ko wo mu faniyaa le ti, wo maŋ soto, aniŋ niŋ ate lafita kuu ke la wo le to, dabaroo lem baŋ, a lafita wo korite la le baŋ, a lafita kuu noo la wo la, a lafita wo tiɲaa la le baŋ, a si Alkuraanoolu ke kaatumoolu ti, wo niŋ wolu tanoo la, a ye ite ke kamoo kono, komi a faŋo la fooroo to, aniŋ ali bi naa a moyi la ɲaamiŋ, puru ka wo halaki, puru ka wo tiɲaa, puru niŋ ate lafita kuu wo kuu ye wo soto, wo be wo soto la le. Wo mu kuu le ti, i ka ntolu, i ka liimaaniyaa moolu, i ka i hakiloo janjandi miŋ na, i ka i hakiloo use miŋ na, i ka lafi ka moolu samba i faŋolu batoo kaŋ puru n kana taa laa feŋ na fo itolu dammaalu. Itolu le ka moolu korite, itolu le ka moolu dabari, itolu le mu woliyolu ti bankoo kaŋ, niŋ itolu ye kuu wo kuu noo i ka wo le ke. Wo le ye a tinna Ala ye a fo Suratul Bakara kono, a ko, وما كفر سليمان. Suleymaani maŋ kaafiriyaa, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. A ye wo seyitaanoolu le fo, a ye wolu le misaali seyitaanoo la, wolu miŋ tarata nuŋ Bagdad saatee kono, Iraq saatee kono, tumoo miŋ na i ka moolu korite, ka moolu la futuwolu baŋ, i ka kee niŋ a la musoo talandi korite la kuwo la, i ka moolu faa korite la kuwo la, i ka kuwo bee ke korite la kuwo la. Wo le ye a tinna Ala ko Suleymaani maŋ kaafiriyaa, bari seyitaanoolu le kaafiriyaata, muŋ ne mu يعلمون الناس السحر. Wo bee koolaa, komi a ye miŋ bee fo a la diyaamoo kono, wolu wo n danta daamiŋ, m be a kumaasi la wo le to, ka a je ko hani kabi a ye kumoolu miŋ fo a ye i nakindi diinoo bala, ka wolu samba naŋ, ka wo kumoolu ɲiŋ wuliyandi, daliiloo kamma miŋ be seneyaariŋ, kuu kana taa ɲaamiriŋ jee, fo moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, i si يكونون على دراية, puru i si tara على علم, ka a je ko ɲiŋ a ye miŋ fo tooɲaa nte mu, faniyaa le mu, a maŋ sabati, a maŋ tara diinoo bala. Kaatu ntolu bee ŋa a loŋ ne moo buka kuu noo moo la fo Ala, nduŋ a te kuu noo la Sheikh Keboo la, hani niŋ a tara a niŋ a la seyitaanoolu bee le benta, ate niŋ minnu ka kuwo kafu puru ka kuu ke Sheikoo ɲiŋ na, i te kuu noo la a la, bari a si tu siimaayaariŋ, a si tu jaati kendeyaariŋ, fo niŋ Ala la laɲinoo naata. Wo Ala la laɲinoo be safeeriŋ muuminoo bee le kunto, misilimoo bee le kunto, bari hadamadiŋo bee le kunto, bari itolu buka kuu noo, nduŋ i te kuu noo la moo la. Bari miŋ ye a tinna n ka naa doroŋ, m buka busy, komi niŋ a ye kumoo doolu fo a la niidiyaa kamma, miŋ je ko a la aada kuwolu niŋ wo tanoolu, m maŋ waatoo soto puru ka wolu jaabi, kaatu ntolu maŋ ke moolu ti minnu ka moolu jaabi niŋ i ye kuma fuuriŋ kenseŋolu fo, miŋ maŋ tara diinoo bala, hani wo waatoo te jee. Bari waati wo waati niŋ i ye a je n ka naa naŋ doroŋ, ka kumoolu murundi i kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ko Ala ko kiilaa ko, i ye Alkuraanoo le fo, i ye hadiisoo le fo, ntolu fanaŋ ka n faŋ sasi wo la baake, ntolu aniŋ karamoolu ka wo kumoo murundi i maariwolu kaŋ, ka a je ko i ye miŋ fo faniyaa le mu, kuma kenseŋo le, a maŋ sabati, ما أنزل الله بها من سلطان. A maŋ tara diinoo kono, aniŋ diinoo maŋ ɲoo je feŋ na, moo te a ke noo la diinoo ti, moo te moolu filindi la a la, i maarii la niidiyaa ɲiŋ kamma. So wo ka m biisindi wo kuwolu ɲiŋ na baake, ka naa fo ka wolu wuliyandi, aniŋ ka kuwolu ɲiŋ koyindi moolu la, puru moolu si a loŋ. Asa niŋ itolu be fili la, i kana taa moolu sika i faŋ fee ka taa jahannamoo kono. N ka a je ko, ntolu la kuwolu be looriŋ miŋ kaŋ, n na kawandoo le mu baŋ, walla n ka kata kuwolu miŋ ke, walla n ka miŋ fo moolu ye, wo le n ka a fo moolu ye le doroŋ, ali naa ŋa taa Ala dammaa kaŋ, ali naa ŋa taa Ala dammaa batu, n kana taa feŋ kafu wo Ala la, wo Ala dammaa le mu batutaa ti, saayiŋ a tuta ite maarii bulu fo i be soŋ na, fo i te soŋ na. Kaatu miŋ ka kuwo koleyandi wo diyaamoo ɲiŋ to, aniŋ wo noomaroo ɲiŋ to, aniŋ wo Ala kuwo ɲiŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko niidiyaa kuu buka tara jee. Kankari kundaa kuu buka tara jee, moori baa kuu buka tara jee. Nduŋ Ala la diinoo niŋ a naata, feŋ wo feŋ mu niidiyaa kuwo ti, a ye wo bayi le. Miŋ koleyaata tooɲaa le mu, a ka wo dammaa le fo, kaatu diinoo le jarita wo la. Wo le ye a tinna to moo doolu be jee fo i si soŋ a kuwo la, doolu be jee fo i si balaŋ a kuwo la. Bari mineŋ mabda miŋ be looriŋ miŋ kaŋ, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ɲiŋ Islam, moo wo moo misilimeyaa diinoo, i ye diina doo le taa, miŋ ye a loŋ ko a niŋ misilimeyaa diinoo maŋ kiliŋ, i buka wo muta i Maarii bulu. Wolu loota daamiŋ diyaamoo kono, ŋa a la audio doolu play, fo n taata fo audio konontonjaŋo to, n loota wolu to, saayiŋ m be a bondi la wo to ka taa seyi fo janniŋ audio kiliŋo ɲiŋ kaŋ. Moo bee si i tuloo laa, misilima kendoo, a la kumoo ɲanta ke la muŋ ne ti, misilima kendoo, a ɲanta ka moolu yaamari muŋ ne la, misilima kendoo, ate naata kuwo ɲanta ke la muŋ ne ti, misilima kendoo, a ɲanta moolu kumandi la ka taa muŋ ne kaŋ, misilima kendoo, ate ɲanta muŋ dookuu le ke la diinoo kono, misilima kendoo, muuminoo, misilimoo, sunniyo, salafoo, ate la gaaya ɲanta ke la muŋ ne ti, niŋ a be daawa la, ka moolu kumandi ka taa a faŋo batoo kaŋ baŋ, walla fo ka moolu kumandi ka taa moolu batoo kaŋ baŋ, walla fo ka moolu kumandi ka taa i ka moolu ke Ala le ti, i ka i yuku, i ka i yaaka wolu le la, i ka i la haajoo bee daani wolu le bulu, wolu le mu i la kuwo bee ti, fo wo le ɲanta ke la misilima kendoo la daawa ti baŋ, fo wo maŋ ɲaŋ na ke a la daawa ti baŋ? So, a ye ɲiŋ kumoolu miŋ fo teŋ, janniŋ m be wolu play la, n selita kendiŋo doo la kumoo kaŋ, n lafita wo play la foloo. Niŋ ŋa wo la kumoo bee play, moo bee si a la kumoo lamoyi naŋ i hakiloo la fes, janniŋ m bi naa a la kumoo murundi la a kaŋ. M be ɲiŋ kendiŋo la ɲiŋ video play la, moo bee si a lamoyi, ka a je ko hakiloo kummaayaata hadamadiŋo la baluwo kono baake, tumoo miŋ na Ala ye a ke i la i be kendeyaariŋ ɲaama maa, wo waatoo le mu hujja ka loo i kaŋ, wo waatoo le mu junuboo ka safee i kaŋ, wo waatoo le mu Ala ka hujja londi ite kaŋ, i la baaroolu ka muta walla i buka muta, i ka tawu le walla i buka tawu, i ka kuwolu ke i la niidiyaa kaŋ walla hani. Niŋ tumoo miŋ na wo hakiloo be hadamadiŋo la doroŋ, saayiŋ ite be Ala la kiitiyo ɲiŋ koto, i maŋ ke dindiŋo ti, i maŋ ke ɲaamaatoo ti, saayiŋ misilimeyaa la kiitiyo bee loota ite kaŋ ne, Ala la kiitiyo bee loota ite kaŋ ne, tumoo miŋ na wo hakiloo be i la. So, wo le ye a tinna kumoo doolu be jee, niŋ m be a fo la, m baadiŋolu, n ka tu la moolu suusundi la jee kaŋ, n ka tu jee bambandi la baake, ka a je ko hakiloo kummaayaata baake kuwo kuŋ baa kaŋ. Hakiloo kummaayaata baake kuwo kuŋ ka a fo, puru moolu ka i miira niŋ i hakiloo la fes, wo koolaa, i kana kuwolu sumaŋ i faŋolu hakiloo to, i ka a jiibee. Annabilaahi Ibrahim, biriŋ tumoo miŋ na janniŋ Ala ka a kii annabiyoomeyaa la, biriŋ a ye tiloo je, a ko tiloo mu a maarii le ti, biriŋ tiloo taata, a ko ɲiŋ te ke noo a maarii ti, kaatu a kata le. Hadha rabbi hadha akbar. Falamma ra'a shamsa bazighatan, falamma ra'a al-qamara bazighatan. So wo siifaalu biriŋ a ye looloo fanaŋ je, fo a dankeneyaata, a faŋo ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa mansoo le be jee, miŋ ye a loŋ ko ate le ka ɲinnu tiloolu samba naŋ, ate le ka ɲiŋ karoo samba, wo le mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka batu. So wo dulaa to m be wo fo la muŋ ne la, m be wo fo la hakiloo la miiraloolu to, wo tumoo annabiyoomeyaa maŋ jii a kaŋ foloo. So a kummaayaata baake, n ka hakiloo la kuwolu tambindi diyaamoo to, puru moolu ka hakiloo la kuwo buuɲaa, i ka hakiloo miira, janniŋ kuwo faŋo m be daliiloo samba la naŋ ka bo Alkuraanoo kono walla hadiisoo kono. Hamza biriŋ a tuubita, a ye miŋ fo kiilaa, a siita a bala. A ko a ye, indama ajubu sahara fil layl. A ko a ye niŋ tumoo miŋ na n fintita sahara kono suutoo, ŋa a jiibee, n ka n kali le ko mansoo le be jee, miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ saŋ fatawuroolu niŋ ɲiŋ banku fatawuroolu daa. Wo mu hakiloo la dookuwo le ti, wo tumoo kiilaa maŋ naa foloo, i maŋ kiilaa kii foloo, a fandimmaa Hamza, biriŋ luŋ maa a tuubita la a ka wo fo kiilaa ye. A ko a ye ŋa n kali, ite ibna akhi, ite n kotomaa diŋo, niŋ tumoo miŋ na n fintita sahara kono suutoo, ŋa sahara jiibee, ŋa bankoo jiibee, ŋa saŋo jiibee, n ka a fo ko mansoo le be keeriŋ miŋ ye ɲiŋ dadaa, wo mu hakiloo la miiraloo le ti fes. Wo tumoo kiilaa maŋ naa foloo, bari Hamza ye a je ko hakiloo le ka miiraloo, wo le be jee ka a je ko mansoo le be jee miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwo kooma, wo le naa taata, a ye karoo jiibee, a ko ɲiŋ si ke noo maarii ti le. Bari biriŋ a ye tiloo fanaŋ jiibee, a ko ɲiŋ fanaŋ si ke noo maarii ti le. Bari biriŋ wolu bee kumaasita ka yelema yelemaŋ doroŋ, a ko hani ɲinnu bee maŋ ke maarii ti. Maarii le fanaŋ be ɲinnu bee kooma. So waati wo waati, muŋ ye a tinna n ka a fo ali ye miira niŋ hakiloo, ka a je ko kendiŋo a ka faniyaa miŋ fo diinoo kono, kuwo doolu be jee, wo maŋ jari ka a fo ko m be daliiloo le samba la naŋ hadiisoo to, walla ka daliiloo samba naŋ Kuraanoo ti. Wo le mu ntolu sonta wo la ka a fo ko, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ala ka miŋ fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ Muhammad, a fo i la daliiloo samba naŋ, niŋ a tara itolu mu tooɲaa moolu le ti. Haa, n ka wo ke. Bari doo bi jee fanaŋ ka taa hakiloo la karoo, kaatu Ala faŋo ko innama yatadhakkaru ulul albab. Wa yatadhakkaru ulul albab. Moo miŋ ye a loŋ ko hakiloo be i la, i ka i miira, i ka kuwo yufakkiruna wa yu'abbiruna wa yuhallilun. Wolu le ka a je ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, bari ɲiŋ ye miŋ fo wo le si ke noo. Ŋa a fo nuŋ diyaamu tambilaa, n ko faylasuufoolu biriŋ i benta nuŋ Kubros, wo Kubros, Angaleelu ka wo le fo Cyprus. A be Greece niŋ Turkiya niŋ Iskandariya teema, Egypt teema. ma. Biriŋ faylasuufoolu ye kumandiroo ke jee, ka a je ko i niŋ Ibnu Sina wolu niŋ Ibnu Rushdi wolu meŋ ye a loŋ ko i ka i raddu i la kumoo doolu la nuŋ puru i ye beŋ jee, kacaa soto, ka a je ko duniyaa sotota tabi'iyatan. Komi bil metafiziqiya, bil luga al yunaniya, Grecianoolu la kaŋo i ka a fo a ye metafiziqiya. Wo le mu feŋo meŋ ye a loŋ ko a sotota ma wara tabi'a. Biriŋ i ye wo ke, i niŋ Sharazuri wolu ye miitinoo ke jee, a leetita ka naa naŋ, biriŋ a futata jee, i ko a ye ko muŋ ne ye a tinna, kaatu ko i la leetoo ka a yitandi ko i ka kumoo meŋ fo tooɲaa nteŋ, i ye a je ko duniyaa sotota a faŋ ye. A ko m be siiriŋ baa dandaŋolu la doroŋ, ŋa a je babaroolu fintita baa kono, a nakita a faŋ ye fo a keta kuluŋo ti, a naata biriŋ a futata n na to, m bulata a kono, n teyita naŋ, n naata Cyprus jaŋ, wo le mu Kubrus ti. Biriŋ a ye wo fo, faylasuufoolu ko a ye ko i maŋ kendeyaa, babaroo wo be a faŋ nakindi noo la ɲaadii le, babara kenseŋo, fo a ye taa ke kuluŋo ti, wo ye naa a ye naki ite baŋ, ite ye bula wo kono, i ye naa Kubrus jaŋ, meŋ keta Cyprus. A ko i ye a be wo le ɲaama, woto alitolu ɲaa maata le, ka a je ko duniyaa sotota a faŋ ye kenseŋke, ɲiŋ saŋo niŋ bankoo sotota kenseŋke, wo be ke noo, hadamadiŋo sotota kenseŋke, woto alitolu faŋo ye ali faŋ wuliyandi wo kuwo to le. So wo ka a tinna baake, n ka a fo hadamadiŋolu, ŋa n faŋ hakkiloo buuɲaa baake. Kuwo doolu be jee, n ka taa soŋ wolu la. Fo moo jumaa le i hakkiloo be tara i bala, i be kendeyaariŋ, i be sondiŋ. Ka a je ko sanji 2000, sanji 400 niŋ feŋ kooma, wo ye a tara Gambia wolu maŋ soto, wo ye a tara West Africa wolu faŋo diinoo maŋ, n te wo faŋo fo la, m buka wo konti, kaatu hakkilimaa te soŋ na a la. Fo taayimoo kuluŋolu sotota baŋ, fo saayiboolu teyita naŋ baa la, wo duŋ misilimeyaa maŋ Hijaz faŋo bee beŋ, fo ka futa Sham. Niŋ n ko Hijaz, wolu le mu Iraq wolu ti, ka taa Yemen wolu niŋ wo tanoolu. So niŋ n ko Sham, wolu le mu Suuriya wolu ti, Lubnan wolu, Ordon wolu, ka taa fo Falastiin wolu, wolu le mu Sham ti. Misilimeyaa maŋ wo tundoo faŋo bee beŋ foloo, Omar ibn Khattab la halifaayaa waatoo. Saayiŋ, ite ye a miira, saayiŋ i be jumaalu le bulata kuluŋo kono, kuluŋo dedaa, i naata i dunta niŋ Gunjur le, i teyita, wolu faata, i la kaburoo be Banjul, moo wo moo ye i faŋ hakkiloo kacandi wo. Ka a je ko hadamadiŋo meŋ ye wo fo, wo ɲaa maata le, wo maŋ ke wuliyaa folaa ti, wo maŋ kendeyaa, wo bota mooyaa palaasoo to le fes. Niŋ moo wo moo hakkiloo be i la, i ka i miira, haasidiyaa maŋ ke i la problemoo ti, faniyaa foo maŋ ke i la problemoo ti, i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i lafita, komi Ala ko Samuudankoolu ye i faŋ fo ɲaamiŋ, wa amma Samuuda fa hadaynahum fastahabbul ama alal huda. Ko Samuudankoolu, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye filoo kanu, fo i ka kandoo taa i ka a waafi, i ka filoo saŋa la. Komi wo moolu be n na society kono le bii, minnu ye a loŋ ko i ka kandoo waafi niŋ filoo la bii ne, a bee kooma haasidiyaa le be jee doroŋ, ka a je ko moolu ɲanta itolu le batu la, hani i ye tooɲaa je i buka soŋ a la, wo le ye a tinna Ala taata moolu meŋ ye a loŋ ko i ka bala wo tooɲaa la, i ka tooɲaa nakari, i buka soŋ Alkuraanoo la, Ala taata a ye misaali fo seetaanoolu be ɲaamiŋ. Ka a yitandi ko hakkiloo la, ka hakkiloo dookundi ɲiŋ dulaa to fes, janniŋ ka naa ka daliiloolu samba naŋ meŋ ye a loŋ ko nassa min al-Quran wal hadith sahiha. Janniŋ ka hadiisoo samba naŋ meŋ be sabatiriŋ, aniŋ ka nassoo bondi Alkuraanoo kono meŋ ye a loŋ ko a ye wo kuwolu ɲiŋ koyindi. Ka a je ko ŋa hakkiloo foloo, ŋa miira fes. Kaatu ko niŋ a tara wo hakkiloo be ite, ite buka i miira, nafaa te ite la wo hakkiloo la. Wo hakkiloo le mu hadamadiŋo la kuwo bee ti. Wo hakkiloo le ka a tinna i ka kanda. Wo hakkiloo le neemoo ti meŋ ye a loŋ ko la tu'addu wa la tuhsa, i be tooɲaa niŋ baataroo bo la ɲoo to. Niŋ a tara ite maarii maŋ ke haasidoo ti, haaqidoo ti, faasiqoo ti, fo i si soŋ wo kuwo ɲiŋ na doroŋ. So wo le ye a tinna n ka ɲiŋ dulaalu samba naŋ, waati wo waati n ka moolu suusundi doroŋ, n ka a fo i ye ko ali miira naŋ ali hakkiloo la dulaa to. Wo le ye a tinna kendiŋo ɲiŋ biriŋ a bota Iskandiriya, wo Iskandiriya wo be Egypt le, a naata Kubrus, wo le mu Cyprus ti, a futata a ye faylasuufoolu tara jee, minnu ye a loŋ ko Grecianoolu le mu i ti, faylasuufoolu le mu i ti, a ko i ye m be jee le, baawo alitolu ko duniyaa sotota metafiziqiya, wo metafiziqiya luga yunaniya, yani ma wara tabi'a, ko feŋ wo feŋ a sotota le tabi'atan doroŋ. So wo kuwo ɲiŋ kamma, wo le ye a tinna m be siiriŋ wo baa dandaŋo, kuluŋo ye a faŋ kafu ɲoo la doroŋ. Biriŋ a ye a faŋ kafu ɲoo la doroŋ, a keta kuluŋo ti, babaroolu fintita naŋ baa kono. Babaroolu fintita naŋ baa kono, a keta kuluŋo ti, n teyita n naata Cyprus bankoo kaŋ jaŋ. I ko a ye i ɲaa maata, wo be ke noo la ɲaadii, kuluŋo be a faŋ dedaa noo ɲaadii? A ko i ye a be wo le ɲaama, hadamadiŋo be a faŋ soto noo la ɲaadii? Wo mu hakkiloo la jaabiroolu ti, a maŋ Alkuraani aaya fo i ye, a maŋ hadiisi fo i ye. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ko a sotota Sheikhul Islam le, walla Imam Ahmed le mu baŋ, ɲiŋ moo fuloolu kono kiliŋ ne mu, meŋ ye a loŋ ko biriŋ a niŋ Shiyaalu ye munaadara soto, a niŋ Shiyaalu ye diyaamoo soto, be Shiyaalu ko ka a je ko Shiyaalu la baataroo, i ko i ka wo le tooɲaayandi, ka ɲiŋ sunniyoo kumandi naŋ, ka ɲiŋ salafoo kumandi naŋ, puru i niŋ a ye ɲoo saba wo kuwo la. Biriŋ Shiyaalu taata, i bee dunta jaameŋ kono, i be siiriŋ. Ate naata a be duŋ kaŋ to, a la samtoo sika, a ka a daboo koto, a naata a siita. I ko a ye muŋ ne ye a tinna i ka i la samtoo ke daboo koto? A ko i ye kiilaa la jamaanoo, i ko Shiyaalu ka samatoolu le suuɲaa jaameŋ bundaa to. I ko a ye ko wo mu faniyaa le ti, kiilaa la jamaanoo, Shiyaalu maŋ tara keeriŋ nuŋ. Wo mu hakkiloo la dookuwo le ti. A ye i jaabi wo la, a ko i ye woto saayiŋ alitolu niŋ ɲiŋ diinoo bota mintoo le? Wo be beteyaa la baake, n ka ɲiŋ fo muŋ ne la, ka a je ko kendiŋo ɲiŋ. A be tunuŋ kaŋ moolu hakkiloo la baake le. So wo le ye a tinna n ka tula hakkiloo la dulaa la buuɲaa seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ na, puru moolu se i hakkiloo buuɲaa, moolu se i faŋ buuɲaa. Kuwo doolu be jee moolu ka kana soŋ a la. Imam Ahmed walla Sheikh al-Islam Ibn Taymiya, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ Shia le munazara soto teŋ. Ok, biriŋ a dunta, a ye samtoo bo a daboo koto. A maŋ Alkuraani aaya samba naŋ jee daliiloo ti, a maŋ hadiisoo samba naŋ jee, Sahih Bukhari walla Sahih Muslim, a ye i jaabi noo bil mantiq al aqli, hakkiloo la jaabiroo a ye i jaabi niŋ wo le la. I ko a ye muŋ ne a niŋ samtoo ka duŋ jaameŋ kono, i ko a ke daboo koto. A ko kiilaa la jamaanoo, i ko Shiyaalu ka samata suuɲaa ke jaameŋ bundaa. Shiyaalu faŋo i'tarafu, i ko a ye ko kiilaa la jamaanoo, Shiyaalu maŋ tara keriŋ. A ko wo to alitolu bota naŋ mintoo le? Hakkiloo la dookuwo. Ali ye hakkiloo la jaabiroo je le baŋ? So wo le mu ɲiŋ ti ko kuwo doolu be jee maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la. Niŋ moo taata fo a ko Omar ibn Khattab, wo le mu thani khulafa rashidina, kiilaa la faa koolaa, aniŋ Abubakar la faa koolaa, wo le mu khulafa rashidinolu la moo fulanjaŋo. Ka a je ko wo Umar la jamaanoo, misilimeyaa, a maŋ Hijaz faŋo beŋ, hani Shame faŋo, n ka wolu miŋ fo, wolu le be mantika kiliŋ kono fi Sharq al Awsat kono, wo maŋ wo dulaa faŋo bee beŋ, n ka wo le fo ali ye. So ɲaadii le mu hakkiloo be soŋ na, ka a je ko wo waatoo kunuŋo bota naŋ Maka, saayiboolu bulata a kono, i naata fo i futata Gunjuru, i teyita, wolu baluuta n na Gambia bankoo le kaŋ Banjul fo i faata jee, wo Banjul i la kaburoolu be Banjul saatee kono jee. Fo hakkilimaa ɲanta soŋ na wo la le baŋ? Ntolu faŋo ka a fo Angaleelu wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko ista'maru dawlatana wa qablahum al Burtughaliyin. Janniŋ Angaleelu ka naa, n ko Burtughaliyinolu le be jee. Wo Angaleelu wolu le be, muddat isti'marihim 400 aman. Wo 400 aman, wo to wo mu saayiŋ saayiŋ kuu le ti. Saayiŋ ɲiŋ kumoo foloo, ŋa kumoo miŋ fo ntolu la istimar dawlatina min taraf al Britaniyin, aniŋ i ye miŋ ke jee, walla al Burtughaliyin, aniŋ i ye waatoo miŋ bee ke wo bankoo kaŋ, wo ye ate faŋo la kumoo wuliyandi le. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna saayiŋ moolu bi taa ka soŋ wo kuwo la, i be wo kuwo ɲiŋ tooɲaayandi la? N be a fo la moolu ye ko ŋa hakkiloo buuɲaa baake, ŋa hakkiloo respect. Ka a je ko misilimeyaa wo le tambita kuu wo kuu la, ka a je ko hadamadiŋo ɲanta i miira la wo le la. Kuu miŋ ye a loŋ ko baa maŋ soto jee, faa maŋ soto jee, Ala la kuwo le mu doroŋ. So wo koolaa n bi naa kendiŋo doo be jaŋ, suufiyelu la mufti le mu, komi suufiyelu ka miŋ miira muftiyaa ti, komi le suukulaalaa ka a fo ɲaamiŋ, kafa lil ilmi sharafan an yantasiba ilayhi man laysa min ahlihi. A ko a ɲanta londoo ye buuɲaa ye baake moo ye a faŋ coka a la, man laysa min ahlihi, a tara ate maŋ tara wo moolu kono. A ko wa kafa lil jahli ayban, a ko a ɲanta jaahiliyaa ye ŋayiboo ti, an yatabarra minhu man huwa min ahlihi. Moo ye a faŋ bondi a kono, a tara ate faŋo mu jaahiloo le ti, bari a maŋ soŋ a la jaahiliyaa ɲiŋ na doroŋ. So komi wo kuwo ɲiŋ ka wo bambandi, aniŋ ka wo samba naŋ baake, janniŋ ka daliiloolu samba naŋ, ka naa daliiloolu fo, ka a je ko ntolu ka n faŋ forcer, kuu wo kuu be wo kooma ŋa wo taa jee, ka a je ko moolu ka kumoolu miŋ fo, baataroo kamma, i ka a coki diinoo la, ntolu te n deyi la wo kaŋ, maŋ etondi faŋo, kuu te n deyindi noo la wo kaŋ, fo niŋ Ala la laɲinoo naata n kaŋ, wo le mu faa ti, bari wo koolaa n te n deyi noo la a kaŋ. So n bi naa ɲiŋ kendiŋo la voice message o play la, a ka moolu kumandi miŋ kaŋ, komi i ye video ɲiŋ seni ɲaamiŋ, ka a koyindi wo ɲaama first, ate la aqida mu muŋ ne ti, aniŋ a ka moolu kumandi miŋ ne kaŋ, aniŋ ate lafi kuwo mu muŋ ne ti, fo ŋa wo play, ŋa a je ko ɲiŋ suufiyelu ka baluu ɲaadii le foloo. Ali bee si ali tuloo loo a la video la baake, wo koolaa n bi naa ɲiŋ na kumoo murundi a kaŋ kiliŋ kiliŋ, ko ali bee be a moyi la n bi naa a play la ɲaamiŋ. Ali si ali tuloo loo. Ala nanta wolu nakari. Ala nanta wolu nakari la. A ye a fo Sëriñ Bamba ye. A ye a fo Sëriñ Bamba ye. A ko a ye fal waqtu. A ko a ye fal waqtu. Waqtuka. Waqtuka. Wal ayyamu. Wal ayyamu. Ta'ihatun. Ta'ihatun. Yaf'alna. Yaf'alna. Ma kunta tahwa. Ma kunta tahwa. Dhalika al-hadi. Dhalika al-hadi. Kaŋ Kalilu Jaata. Kaŋ Kalilu Jaata. A ko Sëriñ Bamba ye ko. A ko Sëriñ Bamba ye ko. Waatoo mu i la waatoo le. Waatoo mu i la waatoo le ti. Fal waqtu waqtuka. Fal waqtu waqtuka. Wal ayyamu ta'ihatun. Wal ayyamu ta'ihatun. Duniyaa tiloolu bee. Duniyaa tiloolu bee. I be kambaturiŋ ne. I be kambaturiŋ ne. Yaf'alna ma kunta tahwa. Yaf'alna ma kunta tahwa. Ite ye meŋ kanu. Ite ye meŋ kanu. Tiloolu be wo le ke la. Tiloolu be wo le ke la. Bari, n baadiŋolu, fo ɲiŋ maŋ ke kaafiriyaa kumoo le ti baŋ, komi a sabata kiilaa hadiisoo to ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali doo doo be jee a si kumakaŋo fo, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo kumakaŋ kiliŋo i si a bulandi wo la jahannama dimbaa kono 70 kharifan. Wo kumakaŋ kiliŋo Ala si a yankankati wo la, a si a dundi dimbaa kono, miŋ a la janfoo ka taa fo sanji, a tondi faŋo, sanji 70 la janfoo be ɲaamiŋ dimbaa kono, komi a sabata hadiisoo to ɲaamiŋ. Kumakaŋ kiliŋo a si hadamadiŋo la baaroo bee boyi. Kumakaŋ kiliŋo a si hadamadiŋo halaki, a si a bulandi jahannama duuma, hani a tara a maarii mu misilimoo le ti. Ɲiŋ ka diyaamu n na kaŋolu la, wo le nte niŋ alitolu bee ye miŋ moyi. A ko Kaŋ Kalifa ye miŋ fo Siriŋ Tuubaa ye. A ka a fo niŋ Mandinka kaŋolu la, a ka waatoo mu i la waatoolu ti, tiloolu mu i la tiloolu ti, i lafita miŋ na tiloolu ka wo le ke, waatoolu ka wo le ke. Saayiŋ niŋ moo ye wo fo wo ye, a maŋ hadamadiŋo sika, a ke Ala la palaasoo to baŋ? Ɲiŋ ka miŋ fo teŋ, m baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu le mu moolu ti, i ka moolu kumandi ka taa moo batoo kaŋ, ka moolu ke Ala le ti, ka wolu batu. Ite a miira Ala, a ko ali kana taa waatoo neŋ, لا تسبوا الدهر. Ali kana taa waatoo neŋ, فإن الله هو الدهر. Kaatu Ala le mu waatoo ti, komi a sabata a be Sharhu Kitabu Tawhid kono ɲaameŋ, Fathul Majid, Muhammad ibn Abdul Wahab la kitaaboo, a ko moolu kana taa foɲoo neŋ, moolu kana taa waatoo neŋ. Ala le mu waatoo ti, Ala le mu feŋo bee ti, saayiŋ ite be loo noo la ɲaadii le? Wo Ala wo le ka wo waatoo dii moolu la, wo Ala le ka ite balundi, wo Ala wo le ka wo tiloolu yelemandi, yelemandi, كل يوم هو في شأن. Ala le ka wo tiloolu yelemandi, yelemandi. Ala le ka suutoo samba naŋ, Ala le ka tilibuloo samba naŋ. Miŋ ka ke wo kono, Ala dammaa le ye wo noo. Biriŋ Namuruutu ye baŋ Ibrahima la, a balanta a la kar. A ko Ibrahima ye ko ate mu Ala le ti, ate ka kuwolu ke le. Biriŋ Namuruutu ye wo fo Annabiillahi Ibrahima, Ibrahima ye Namuruutu jaabi muŋ ne la? Ibrahima ye Namuruutu jaabi kumoo miŋ na, a ko a ye, فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Ala ka tiloo bondi naŋ tiliboo le. Ite fanaŋ ye a bondi naŋ tilijii, i ye beŋ teema. Namuruutu maŋ wo kuwo ke noo. M baadiŋo, kana loo a ka a fo Kaŋ Kalifa ko Siriŋ Tuubaa ye ko, tiloolu mu i la tiloolu ti, luŋolu mu i la luŋolu ti, waatoolu mu i la waatoolu ti. I lafita miŋ na, wo tiloolu niŋ wo suutoolu niŋ wo tilibuloolu, i ka baara wolu la. Kaafiriyaa kuma maŋ tambi ɲiŋ na. Moo ka kumoo fo a ye kaafiriyaa la, m baadiŋolu. Hadamadiŋo si kumoo fo, komi a sabata kiilaa hadiisoo ɲaameŋ, صلى الله عليه وسلم. Laakira looluŋo Ala si a yankaŋ kati wo kuma kiliŋo dammaa la, a ye duŋ wo la jahannamoo kono. Ɲinnu le mu moolu ti ka moolu kumandi ɲiŋ suufee ka taa moolu batoo kaŋ. A tondi Namuruutu niŋ a la kaafiriyaa. Biriŋ a ye wo fo Ibrahima ye doroŋ, Ibrahima ko a ye problème te jee. Ala le mu mansoo ti, إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. A ko a ye ko Ala le mu mansoo ti miŋ ka tiloo bondi naŋ tilijii, ite ye a bondi naŋ tiliboo, ite ye a bondi naŋ tilijii baŋ, i ye beŋ teema. Jaahiloo, kaafiroo, a maŋ a ke noo, a maluta. M baadiŋolu, a tambita baake hakkiloo la miiraloo to. Ntolu be soŋ na ko Ala dammaa le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka suwo kundi. A ka a kundi ɲaamiŋ hadamadiŋo la londoo maŋ futa jee, hadamadiŋo la miiraloo maŋ futa jee, hadamadiŋo la miiraloo te futa noo la jee. M baadiŋolu, wo mu Ala dammaa la dookuwo ti, wo mu Ala dammaa la hikima ti. Moo be loo noo la ɲaadii le, wo le ye a tinna n ko ali ye hakkiloo buuɲaa, ŋa hakkiloo buuɲaa, ŋa hakkiloo respect, ŋa hakkiloo kummandi baake. Niŋ wo Siriŋ Tuubaa miŋ ye a loŋ ko ate ka wo la kumoo fo, ko Kaŋ Kalifa ye wo le fo i ye, muŋ ne ye a tinna wo Siriŋ Tuubaa faata? Muŋ ne ye a tinna moo maŋ a loŋ wo be laakira ɲaamiŋ, fo a be jahannama, fo a be arijana, moo maŋ a loŋ? Wolu mu moolu le ti i ye moolu kumandi batoo kamma. Wolu mu moolu le ti i ye moolu samba jalaŋ. I ko moolu ka ate Ala la, i ye itolu dammaalu batu i la baluwo kono, fo i faata, i diŋolu niŋ momoriŋolu be siiriŋ. Wolu faŋo wuluuta daamiŋ bii wo Tuubaa. Konkoo be moolu la jee, itolu la moolu dammaalu le ka baluu. Moolu ke laa siloo kaŋ jee, moolu buka domoroo soto. A bota bankoo miŋ to, Senegal bankoo kaŋ, moo bataariŋolu be jee, moo konkotoolu be jee, fuwaaroolu be jee, agresseur-olu be faariŋ, Versailles wolu niŋ Parcelles wolu niŋ wolu tanoo, i be moolu kelendi, i be finti la moolu kaŋ, moolu nooma suutoo, i be i faa la. Muŋ ne ye a tinna niŋ tiloolu mu ɲiŋ na tiloo, Siriŋ Tuubaa la tiloolu ti, waatoolu mu a la waatoo ti, a maŋ wo duwaa Senegal ye ke Jannatul Ma'wa inda Sidratil Muntaha. A ye ke arijana ti, n ka wo le fo m baadiŋolu. A ye ke Kuala Lumpur ti, a ye ke Malaysia ti, a ye ke Istanbul ti, a ye ke Dubai ti, a ye ke Abu Dhabi ti. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ wo duwaa? Fo jumaa le maŋ lafi ite la moolu ye taa kayiroo kono? A mu kaafiriyaa kuma baa le ti, a mu kuma fuuriŋ baa le ti, m baadiŋolu. N ko, tiloo be ke noo la Siriŋ Tuubaa tiloo ti ɲaadii le, a faata. Waatoo be ke noo la Siriŋ Tuubaa la waatoo ti ɲaadii, Siriŋ Tuubaa ɲiŋ faata. Ka a fo i ye ko tiloolu mu i la tiloolu ti, waatoolu mu i la waatoolu le. Bari miŋ faŋo jawuyaata wo kono, a naata a fo diyaamoo kono, a ko Siriŋ Tuubaa, a ko a ye wo waatoolu niŋ wo tiloolu, wolu mu i la feŋolu le ti, i ye miŋ fo i ye, wolu ka wo le ke. M baadiŋolu, tiloolu mu Ala la tiloo le ti. Namuruuti, biriŋ a balanta Ibrahima ma, a ko ate fanaŋ mu Ala le ti. Ibrahima ye miŋ ne fo a ye, a ko إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Ala le ka tiloo bondi naŋ tiliboo, ite ye a bondi naŋ tilijii, i ye beŋ teema. Namuruuti maŋ wo ke noo. Moolu si hakkiloo tu ɲiŋ kuma siifaalu to baake. Kaafiriyaa kumalu maŋ tambi ɲiŋ, wo le n na kiilaa fo hadiisoo to ko moo si kumoo fo a ye faa, wo kumoo ye a dundi jahannamoo kono. Wolu le mu ɲiŋ kuma siifaa. Hani saayiŋ ŋa tenta ali ye ali tuloo laa a la kumoo. ما مثلها قدما. ما مثلها قدما. Sindoo be ke misaali wolu la. Sindoo be ke misaali wolu la. Wala nante wolu nakari. Wala nante wolu nakari la. A ye a fo Siriŋ Bamba ye. A ye a fo Siriŋ Bamba ye. A ko a ye فالوقت. A ko a ye فالوقت. وقتك. وقتك. والأيام. والأيام. تائهة. تائهة. يفعلن. يفعلن. ما كنت تهوى. ما كنت تهوى. ذلك الهادي. ذلك الهادي. Kaŋ Kaliilu Jaata. Kaŋ Kaliilu Jaata. A ko Siriŋ Bamba ye ko. A ko Siriŋ Bamba ye ko. Waatoo mu i la waatoo le. Waatoo mu i la waatoo le ti. فالوقت وقتك. فالوقت وقتك. Wal ayyamu tayi'atun. Wal ayyamu tayi'atun. Duniyaa tiloolu bee. Duniyaa tiloolu bee. I be kambaturiŋ ne. I be kambaturiŋ ne. Yaf'alna ma kunta tahwa. Yaf'alna ma kunta tahwa. Ite ye meŋ kanu. Ite ye meŋ kanu. Tiloolu be wo le ke la. Tiloolu be wo le ke la. Khariqal aadi. Khariqal aadi. Wo lanta farasa kuu baa le to. Wo lanta farasa kuu baa le to. Fo siriŋ tuubaa le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ kanu tiloolu be wo le ke la. Saayiŋ i ye a loŋ a ye Ala faŋo bondi jee le, ali tolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la. A ko, siriŋ tuubaa ye miŋ kanu tiloo, Ala la tiloolu be wo le ke la. Saayiŋ woto siriŋ tuubaa le be Ala kaŋ ko. N baadiŋolu, n ko dukare, aŋ ŋa n faŋ hakkiloo buuɲaa. I ye a loŋ wo le ye a tinna, Ala ka a fo kiilaa ye Alkuraanoo kono, a be Suratul Kahf, a ko Muhammadi, hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan, alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Aha. Sorry. A ko ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Afa hasiba alladhina kafaru. A ka wo le fo kiilaa je, afa hasiba alladhina kafaru, Muhammad, a fo i la moolu ye ko, afa hasiba alladhina kafaru. Moolu miŋ ye a loŋ ko i kaafiriyaata, an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye n na joŋolu, n na hadamadiŋolu, i ye wolu le muta woliyolu ti nte tanoo kaŋ, nte Ala tanoo, i ye wolu le muta woliyolu. An yattakhidhu ibadiya min duni awliya, inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Jahannama, a ko a ye wo le parendi kaafiroolu ye duŋ dulaa la. Hadamadiŋo ka kumoo fo le, a bondi misilimeyaa kono, a ye kaafiriyandi, wo le mu ɲiŋ kuma siifaa ti, ka a je ko tiloolu mu Siriŋ Tuubaa la tiloolu ti. Siriŋ Tuubaa ye miŋ fo tiloolu ye, wolu ka wo le ke. A ko Muhammad, a fo i ye ko, hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan. Muhammad, fo n be i kibaari la, ka a fo i la moolu ye ko, ŋa i kibaari, ka i la moolu kibaari. Hadamadiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le la baaroo tiɲaata, wolu le la baaroo bonota moolu bee ti. Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan, a ko wolu le ɲoo, alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya. Minnu ye a loŋ ko i ye i la baluwo bee ke, i la duu kotoo, i la kuntuŋ kuntuŋo, i la kuu katoo bee, i maŋ a bee ke feŋ kamma fo Ala kuwo dammaa, i ko i ka wo le ɲini jee. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya. Bari a ko kiilaa ye muŋ ne mu, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wolu ka a miira ko itolu ka miŋ ke, wo le beteyaata. Bala faaman tambala, ɲiŋ ka be ɲiŋ miŋ na teŋ ka moolu kumandi Siriŋ Tuubaa batoo kaŋ. Ka a je ko Siriŋ Tuubaa ba tiloolu mu Siriŋ Tuubaa la tiloo le ti, faniyaa le mu. Ntolu be, hani kaafiroolu, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ laa Ala la, ntolu kitaabu dunkeelu le mu, sorry, kitaabu dunkeelu le mu, batu ŋa a fo ɲaamiŋ. Wolu ye a loŋ ne ko Ala le taa mu a la tiloolu ti. Ala ye miŋ ke, wo le ɲanta ke la, wolu faŋo ye wo loŋ ne. Bari niŋ i ye a je niŋ i maŋ kambeŋ diinoo la kuwo to, itolu laata Isa le, i maŋ laa kiilaa la. Bari wolu ye a loŋ ne ko tiloolu mu Ala la tiloolu ti, n baadiŋolu. Ite be a fo noo la ɲaadii ko tiloolu mu Siriŋ Tuubaa la tiloolu? Muŋ ne na biriŋ Saamalaayikoo naata ka a faa, a maŋ a fo Saamalaayikoo ye n maŋ taa faa la, kaatu ntelu taa mu tiloo ti, niŋ n faata wo tiloo ɲiŋ te bori la. Hakkiloo la miiraloo to, n ka wo le to fo ali ye teŋ. Wo le ye a tinna Ala ko kiilaa, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko itolu ka a miira ko i ka a ke kuu de. Bari a jiibee a ye a miira miŋ na baŋ. A ko a ye ulaika, Muhammad, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko kafaru bi ayati rabbihim, i kaafiriyaata i Maarii la aayoo la. Fa habitat a'maluhum, i la baaroolu bee bonota, i la baaroolu bee kasaarata. A ko a ye fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Laakira looluŋo n te peesarilaŋo londi la i ye. Ɲiŋ be ke la balafaa baa ti, a be ke la niitoora baa ti. N na society kono moolu ka sii, i ka n baadiŋolu kumandi ka taa Siriŋ Tuubaa batoo kaŋ. Ka a fo i ye ko Siriŋ Tuubaa tiloolu mu a la tiloolu ti, luŋolu mu a la luŋolu ti. Niŋ a lafita miŋ na tiloolu ka wo le ke. Wo faŋo faata, muŋ ne ye a tinna biriŋ a faata, hani saayiŋ Ala la tiloolu bi taa kaŋ, suutoolu bi naa, tilibuloolu be naa, tiloolu be faliŋ faliŋ na, muŋ ne ye a tinna a maŋ wo faliŋ noo, n baadiŋolu? Fo ɲiŋ te kaaɲaŋ na hakkiloo, wo faŋo faata, wo Siriŋ Tuubaa fo a be jahannama, fo a be arijana, moo maŋ a loŋ. Ite kana a loŋ, i ka ɲiŋ kuma baa fatarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada. Wo le ye a tinna kiilaa, Ala ye a fo kiilaa, a balafaa warata niŋ i ye ɲiŋ aayoo karaŋ. Bari feŋ buka a balafaa warandi. Fo Ala faŋo ko kiilaa ye ko wo moolu faŋo ka a miira, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wolu ka a miira ko i ka baaroo ɲiiɲandi le. Ala faŋo fo kiilaa ka a ye bari ulaika, Muhammad, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko kafaru bi ayati rabbihim, i kaafiriyaata i Maarii la aayoo, fa habitat a'maluhum, i la baaroolu bee kasaarata, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. A ko laakira looluŋo i te peesarilaŋ londi la Maarii ye. Hani saayiŋ ali ŋa taa. Am nuri Ahmada. Midkhamal wara. Midkhamal wara shadi. Fasa sira. M be meŋ fo kaŋ a moyi. A be meŋ fo kaŋ a moyi le. Kankali le fo Seeku Siriŋ Bamba ye. Lawalina. Hani, hani, kana bayitoo dundi jee. Biriŋ a futata Siriŋ Bamba ma. Ali ali tuloo loo. A ko hal innamal badru. A ko hal innamal badru. Min arja'ikum badi. Min arja'ikum badi. Am nuri Ahmada. Am nuri Ahmada. Midkhamal wara shadi. Midkhamal wara shadi. A ko Senegalinkoolu. A ko Senegalinkoolu. Biriŋ n bi naa, ŋa karoo le je malariŋ baŋ. Biriŋ n bi naa, ŋa karoo le je malariŋ baŋ. Kontoŋ Siriŋ Bamba nooroo le. Kontoŋ Siriŋ Bamba nooroo le be yinkiriŋ. Kaatu ŋa feŋo je malariŋ. Kaatu ŋa feŋ je malariŋ. Ko karoo le mu fo Siriŋ Bamba la. Karoo le mu fo Siriŋ Bamba la, m maŋ a loŋ. I ko a ye Siriŋ Bamba. I ko a ye Siriŋ Bamba nooroo le mu. A ko tilkal. A ɲoŋ wuliyaa maŋ soto. Biriŋ ate ka duŋ Senegali bankoo kaŋ, bankoo be warariŋ ɲaamiŋ. A ko ate ko Senegali ɲiŋ, ali ɲiŋ, a ko Senegalinkoolu ye ko, n ka karoo le je baŋ fo Siriŋ Bamba nooroo le mu. Senegalinkoolu ko a ɲiŋ mu Siriŋ Bamba nooroo le. Moo ka naa naŋ, kendiŋo ka naa naŋ, Arabiyo, a ka bo naŋ baadiya santo wuloo kono. A ka naa, a ka kiilaa niŋ saayiboolu tara siiriŋ. A buka a loŋ jumaa le mu kiilaa ti, n baadiŋolu. Wo kiilaa wo le fisiyaata moo bee ti. Wo kiilaa wo le noorata moo bee ti. Wo kiilaa wo le fisiyaata moo foloolu niŋ wo moo labaŋolu. Wo kiilaa Ala ye wo le sikandi ka taa fo sanfata wo wuloo to fo Israul Miraji. Saayibo, moo ka naa ka kiilaa niŋ saayiboolu tara siiriŋ, a buka i bo ɲoo to. Mu ntolu m futa, Siriŋ Bamba wo le mu jumaa ti, fo biriŋ ate bota Gambia ka duŋ Senegal bankoo kaŋ, a ye nooroo miŋ je, a ko ate ye a miira karoo le ti, bari biriŋ a ye Senegalinkoolu ɲininkaa, i ko a ye ko i ye nooroo miŋ bee je Senegal bankoo be warariŋ ɲaamiŋ, wo mu Siriŋ Bamba nooroo le ti. Kaafiriyaa kuma maŋ tambi ɲiŋ na, jaahiliyaa kuma maŋ tambi a la, faniyaa nene maŋ fo miŋ tambita ɲiŋ wuliyaa siifaa la, n baadiŋolu. Wo Siriŋ Bamba bota wo bankoo miŋ kaŋ, ate ka miŋ fo nooroo le, muŋ na wo dulaalu, wolu ka lampoolu mala wo dulaa to, muŋ na moolu, konkoo be moolu faa kaŋ wo dulaa to, n baadiŋolu. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ka bula ate Siriŋ Bamba le nooma, i ka ate le batu, ate le mu i la Ala ti. Wo bankoo kaŋ moolu be jee, i be almuudiyaa la, i buka domoroo soto, jumaalu nene maŋ taa Dakar, i maŋ taa Senegal, i maŋ taa i la ɲiŋ dandaŋ na saateelu to. Moolu be jee, baluwo be koleyaariŋ. Moolu be jee, i maŋ baluu noo. Sénégalais jelu le be jee, i faata ɲiŋ siloo kaŋ? Sénégalais jelu le be Sénégal, i faata, i maŋ domoroo moo? Muŋ ne be keriŋ? I ye a loŋ ko doolu be jee, n baadiŋolu, fo n se wo miira niŋ hakkiloo, ŋa wolu tooɲaayandi, n baadiŋolu. N ko, ate ko a ye wo nooroo miŋ je, saayiŋ muŋ ne ye a tinna biriŋ wo Siriŋ Bamba, biriŋ a be baluuriŋ, ok, saayiŋ n si a fo biriŋ a faata, wo nooroo kuntuta Senegal le baŋ? Ate le mu karoo ti a ka mala santo baŋ? Muŋ na ɲinnu te foɲo ka moolu kumandi ka taa moolu batoo kaŋ, ka taa jalaŋ batoo kaŋ? Billaahi, wallaahi, tallaahi, kaafiriyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Ala sooki maŋ tambi ɲiŋ na, ka hadamadiŋo sika fo ka a samba Ala la palaasoo to. Ala la karoo, ntolu ŋa a loŋ ko wo le ka duniyaa noorandi. Ala la karoo, wo le ka taamalaalu, wo le ka betondi faŋ, wo le ka diyaatondi dulaalu fanundi, taamandirilaalu ye, komi a fo Suuratul Bakara ɲaamiŋ, wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Ŋa a loŋ ko Ala la karoo le ka wo ke. Moo kenseŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋo dammaa le mu, niŋ a mu wolii ti, Ala le ye wo loŋ. Bari a la baaroo, aniŋ a la moolu ye miŋ tandi, aniŋ i be miŋ nooma, wo sutiyaata seetaaniyaa le la. Haa, kaafiriyaa maŋ tambi ɲiŋ na. A ko Siriŋ Tuubaa, Senegaleelu ko a ye ɲiŋ mu Siriŋ Tuubaa le la nooroo ti, i ye miŋ je a maŋ ke karoo la nooroo ti. Saayiŋ fo ɲiŋ Siriŋ Tuubaa wo le warata Ala ti baŋ? N baadiŋolu, dukareŋ ka taa soŋ ɲiŋ moolu ye moolu hakkiloo use. Fo ite maarii ye bula i nooma, i ye faa laakara loo luŋ i ye taa kumboo, i ka a fo Ala ye nte bulata ɲiŋ ne nooma, fa adalluna sabila. Fo ŋa hakkiloo buuɲaa, suufiyolu ka moolu kumandi miŋ kamma, ŋa wuluulaalu tu jee, ŋa Ala tu jee, ŋa kiilaa tu jee, ŋa wuluulaalu faŋo tu jee. Moo jelu le be halakiriŋ Senegal, i be bataariŋ wo bankoo kaŋ, wo Siriŋ Bamba wuluuta wo saatee miŋ faŋo kono. I ka miŋ bee ɲini, i ka a dii wo fureelu la. Fo a be jahannama, fo a be arijana, moo maŋ a loŋ. Minnu be a nooma, i be siiriŋ jee, i maŋ feŋ karaŋ ite diina kuu to. Moo miŋ faŋo ka bula i nooma, a faata a maŋ mee fo Siriŋ Beecoo le mu baŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo ye a faŋo toolaa ŋayiboo le la, musoolu ka miŋ siti, moolu ka wo batu, wo faata saayiŋ. Moolu ye wolu muta Ala le ti, n baadiŋolu. Kiilaa la saayiboolu miŋ ye a loŋ ko n ko i faata, i be Maka, wolu la moolu wuluuta, wolu mu moo baalu le ti, moo meŋ loŋ bii. I la lasiloo bi jee, i la family bi jee, wolu buka moolu kumandi ka taa i batoo kaŋ, ka a fo ntolu le bota Abubakar wolu la family bala, ntolu le bota Saad ibn Abi Waqas wolu la family bala, Abdurahman bun Awf wolu, ntolu le bota wolu bala. Muŋ na na hadamadiŋo te ke la hadamadiŋo dammaa ti, ka a je ko Ala dammaa le mansoo ti miŋ ɲanta batu la, n ɲanta ɲoo kumandi la ka taa wo dammaa le kaŋ, n baadiŋolu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti, muŋ tuma le moolu be bo la ɲiŋ, n ko, i ye a loŋ n lafita kuu kiliŋ fo la, Ala ko, ma asabaka min hasanatin, feŋ wo feŋ ye hadamadiŋo soto kuu kendoo to, fa min Allah, a bota ate Ala le bala, a be Suuratu Nisa, wa min sayyi'atin fa min nafsika, kuu jawoo bota hadamadiŋo faŋo le bala. Muŋ na na Ala ye a fo wo ɲaama? I faŋo ka tawu i ka kuwolu ke. Niidiyaa kuwolu, i ka a loŋ ko tooɲaa nte wo kuwo ti. Siriŋ Bamba muŋ noori le be a la fo a be Senegal bankoo bee noorandi la? Muŋ noora le be a la? A ka muŋ ne ke saayiboolu maŋ miŋ ke, taabi'i taabi'inoolu maŋ miŋ ke? Siriŋ Bamba le noorata kiilaa ti miŋ ye a loŋ ko Ala ka a fo a ye, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Arabiyo ka bo naŋ wuloo kono, a ka naa ka wo kiilaa niŋ saayiboolu tara siiriŋ. A buka a loŋ jumaa le mu kiilaa ti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ite be duŋ noo la banku muumee to ɲaadii, i ko moo la nooroo, a la nooroo dammaa, biriŋ i ka duŋ wo bankoo kaŋ, i ɲininkaa fo karoo le mu, fo moo le ko i ko kaari le mu. A ɲoŋ faniyaa nene maŋ fo, a nene maŋ soto. Wo kiilaa le fisiyaata moo bee ti, billaahi, wallaahi, tallaahi, suukuulaa loota a kaŋ, a ye ko ite kiilaa, ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa afdalu minka lam tara qattu ayni. Miŋ fisiyaata ite Muhammad ti, ɲaa nene maŋ a je. Wa khayrun minka lam talidu nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Fo moolu te wo loŋ na baŋ, ali ŋa tenteŋ hani saa ali ye a la diyaamoo moyi. Araaboolu ka ɲiŋ ne fo, al majnun yahki wal aqil yasma. Ɲaamaatoo ka taa diyaamu kaŋ, hakkilimaa ka taa lamoyi kaŋ. Hadha rajul majnun janna jununu, hadha rajul majnun hadha aslan. Ko nduŋ Siriŋ Bamba nooroo le be. Ko nduŋ Siriŋ Bamba nooroo le be ɲiŋ kiriŋ. Kaatu ŋa feŋ je malariŋ. Kaatu ŋa feŋ je malariŋ. Ko karoo le mu fo Siriŋ Bamba le. Karoo le mu fo Siriŋ Bamba le maŋ a loŋ. I ko a ye Siriŋ Bamba. I ko a ye Siriŋ Bamba nooroo le mu. A ko tilkal harairu. A ko tilkal harairu. Fi dha dahri. Fi dha dahri. Qad bakhilat. Qad bakhilat. An mislihi. An mislihi. Ittifaqan. Ittifaqan. Duna ifnadi. Duna ifnadi. Moo ye bula soobeyaa nooma. Moo ye bula soobeyaa nooma. Moo ye bula kesoo nooma. Moo ye bula kesoo nooma. Moo ye bula moo kendoolu nooma. Moo ye bula moo kendoolu nooma. Moo ye bula kuu kendoolu. Moo ye bula kuu kendoolu nooma. N be a fo la i ye ko ite miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu teŋ, billaahi, wallaahi, tallaahi, kiilaa biriŋ a ka faa, kiilaa maŋ moolu yaamari puru i ye bula a nooma. Abubakar maŋ a fo, Omar maŋ a fo, Usman maŋ a fo, kiilaa maŋ moo yaamari puru i ye bula ate nooma. Biriŋ a loota Arafa luŋ miŋ, a ko, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina." Wo le keta kumoo ti Muhammad be miŋ fo sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ a ko a bee futandi, biriŋ a ye wo fo, a ko, "Ala hal ballaghtu," fo ŋa a futandi le baŋ? Moolu ko haa, i ko haa. A ko, "Allahumma fashhad," Ala ke n seedoo ti. Ɲiŋ ne keta kumoo ti kiilaa ye miŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ moolu kumandi biri puru i ye bula ate nooma. Janniŋ a ka faa, a ko a sabata hadiisoo to, a be Sahih Bukhari, a be Sahih Muslim. A ko ŋa feŋ fula le tu ali bulu n na mantoo, niŋ ali ye wo muta. Falan tadillu min ba'di abadan, ali te fili la bureŋ n koolaa niŋ n maŋ tara keeriŋ. Wo le muŋ ti, a ko kitaballah, Ala la kitaaboo, wa sunna rasul sallallahu, aniŋ ate kiilaa sunnoo, wo le keta hadiisoo ti. Biriŋ kiilaa faata, n ka ɲiŋ fo ite le, ite ɲiŋ fanoo, ite moo kenseŋo, ite miŋ ka wuliyaa fo, i ka moolu la society tiɲaa, i ka moolu kumandi ka taa moo batoo kaŋ. Wo kiilaa biriŋ a faata, Abubakar finta ɲiŋ aayoo karaŋ, a ko, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a, wa sayajzi Allahu shakirin. Wo le keta kumoo ti, Abubakar biriŋ a dunta kiilaa furee kaŋ a fintita naŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ko ma Muhammadun, Muhammad maŋ ke sallallahu kiilaa, illa rasulun, fo Ala la annabiyo mu, Ala la kiilaa, qad khalat min qablihi rusul, aniŋ janniŋ ate ka naa kiilaariyaa moo doolu naata ɲaamiŋ, i tambita ɲaamiŋ, afa in mata aw qutila, niŋ a faata walla i ye a faa, inqalabtum ala aqabikum, ali muruta ali kooma, wa man yanqalib ala aqibayhi, moo wo moo muruta, falan yadurra Allaha shay'a, wo maŋ Ala toora feŋ na, wa sayajzi Allahu shakirina, Ala be jayirilaalu joo la le, minnu ye a loŋ ko i tuta jee, i sabarita jee, i tententa wo siloo kaŋ. N be a fo la i ye ko i ka n kumandi miŋ na ka taa Siriŋ Bamba batoo la, n te a ke la. Wo Siriŋ Tuubaa m maŋ a la masiiroo loŋ, fo a be jahannama, fo a be arijana, a maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋo le. Moolu miŋ ka bula a nooma, i ka jalaŋ batulaalu le mu, Ala sookilaalu le mu, ko Nuhu la jamaanoo minnu ye a loŋ ko i bulata Yahuusa wa Yauqa wa Nasra nooma, wa qad adallu kathiran, n baŋ fari n te a ke la. N be bula la Ala le nooma, aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, miŋ be Qur'aanoo kono aniŋ hadiisoo to, n be bula la wolu nooma. I ka ɲiŋ moo kumandoo miŋ fo, ali la ɲiŋ kuu fuuriŋo, ali la ɲiŋ kuu kenseŋo, ka moolu kumandi ka taa moo batoo kaŋ, n baŋ fari n te a ke la. Moo kendoolu, Ala la waliyoolu, wolu mu moolu le ti, i buka i faŋ wara, i buka i faŋ fo. Ala ye wolu fo le ko i be ɲaamiŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ si ke noo a ti le, i mu moo fiŋ ne ti, i mu Araabu le ti, i mu tubaabu le ti, i mu muŋ ne ti. Sartoolu le bi jee miŋ ka moolu ke wo waliyoolu ti. Wo lemu ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. A maŋ Siriŋ Bamba fo jee, a maŋ Kankundaa fo jee, kiilaa maŋ a la saahibelu fo jee. Wo le ye a tinna a ko la fadla arabiyin wala ajami, wala ajamiyin wala ala arabi, illa bit taqwa. Moo maŋ fisiyaa moo ti, moo te fisiyaa noo la moo ti, Ala la waliyoolu, moolu la fisamanteyaa, a bee be Ala ɲaasilaŋo le bala. Ala ye moo kumandoo ka taa Siriŋ Bamba batoo kaŋ, n te a ke la, kuu fuuriŋo lemu, niŋ ali ye a fo moolu la society kono, n si a kumoo murundi naŋ, n si a kumoo faniyandi, a bee kumoo murundi ɲaaminteŋ. Komiŋ ka i la ɲiŋ kumoo murundi i kaŋ ɲaaminteŋ. Biriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a faata, ite ka moolu kumandi ka taa siliŋ bamba batoo le kaŋ. Abubakar a dunta kiilaa furee kaŋ sallallahu, a finta naŋ. A ko, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. A be soto Ali Imran. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wo le mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita, wo le mu Alkuraanoo aayoo ti miŋ ye a loŋ ko Abubakar ye a fo, wo le mu kuwo ti Ala ye miŋ fo, wo le mu kuwo ti ntolu be bula la miŋ nooma, moo te m bondi noo la wo kuwo ɲiŋ kaŋ. Moo te m bondi noo la wo kuwo ɲiŋ kaŋ. M be a fo la m baadiŋolu bee ko, kiilaa biriŋ a ka faa, a maŋ moolu kumandi ka taa feŋ kaŋ fo feŋ fula. Wo le mu Ala la Alkuraanoo ti, aniŋ ate la sunnoo miŋ sabatita hadiisoo to miŋ be sahiyaariŋ. M be bula la wo dammaa le nooma, a ko niŋ ali bulata wo nooma, niŋ ali ye wo muta, ali te firi la bureyi. Siriŋ bamba wolu, aniŋ siriŋ bamba bota daamiŋ, ɲiŋ muriitoolu, i maŋ ke feŋ ti fo Yahuusa wo niŋ Ya'uuqa wolu la moolu miŋ ye a loŋ ko i tarata i ka i batu, jalaŋ batulaalu le mu i ti. I ka moolu le batu, i laata moolu le la, i maŋ ke Ala batulaalu ti, i la kuwo bee be wolu le bala. Komiŋ Senegalee faŋo ka siiyaa ka a fo ɲaamiŋ biriŋ i ye a ɲininkaa, a faŋo le loota Tuubaa saatee kono. I ko a ye ko niŋ i ye siiraŋo londi jee, ko moo saba ye sii jee. Niŋ i ko wala wo moo saboo kono, a ko Ala niŋ Kiilaa niŋ Siriŋ Tuubaa. Biriŋ i ko a ye ɲiŋ moo saboolu kono, saayiŋ ite a ma jumaa le be wuli la, a ko m maŋ a loŋ bari Siriŋ Tuubaa wo te wuli la. Wo le mu ɲiŋ ti ko Ala le be wuli la jee walla Kiilaa. Kaafiriyaa kuma maŋ tambi ɲiŋ na. Wo ka a tandi ko wo moolu bota milla kono. Wolu misilimayaa seneyaata wo moolu ma le, seneyaa muumee bee ɲaama. Niŋ ŋa wo kumoo fo miŋ ye, niŋ a maŋ dii i ye, i ye taa, i ye wo moolu ka miŋ ke, i ye taa wo ke, wo mu maarii la haajoo le ti. Bari hujja miŋ be ntolu kaŋ ka a koyindi i ma, i la ŋa wo koyindi i ye, nduŋ ŋa wo futandi i ye. Hani saayiŋ, ali si ɲiŋ ɲaamaatoo la kumoo lamoyi. Li'anna rajul majnun, hadha majnun, majnun yahki wal aqil yasma. Ŋa a la kumoo lamoyi hani saayiŋ. Norol be yinkiriŋ. Kaatu ŋa feŋo je malariŋ. Kaatu ŋa feŋ. Siriŋ Tuubaa ɲoo. I ko de Siriŋ Tuubaa ɲoo wuluu la. Kankalilla. Bula moo kendoolu. Saayiŋ na kana kuma jawu baa fo jaŋ, kumoo miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ kuma jawoo, a ɲoŋ kuma fuuriŋo, a ɲoŋ kuma halakiriŋo, a ɲoŋ kaafiriyaa kumoo maŋ soto, ali si ali tuloo loo baake jaŋ na. Moo bula moo kendoolu. Moo bula kuu kendoolu. Moo bula kuu kendoolu noo. Kankalilu ko Siriŋ Bamba ye ko. Kankalilu ko Siriŋ Bamba ye ko. Tilkal harairu. Tilkal harairu. Duniyaa la ɲiŋ foromusoolu bee. Duniyaa ɲiŋ foromusoolu bee. Fi za dahri. Fi za dahri. Lonnaa ka kumoo noo le. Lonnaa ka kumoo noo. A maŋ itlaq. A maŋ itlaq. A ye a kada le. A ye a kada le. Siriŋ Bamba baluuta jamaanoo meŋ kono. Siriŋ Bamba baluuta jamaanoo meŋ kono. A jamaanoo musu jiidilaa. A jamaanoo musu jiidilaa. I ye bawuleŋ ke. I ye bawuleŋ ke. I ko de Siriŋ Tuubaa ɲoo wuluu. I ko de Siriŋ Tuubaa ɲoo wuluu la. Kankalilla. Kankalilla ye a fo. Tilkal harairu. Tilkal harairu. Fi za dahri. Fi za dahri. Qad bakhilat. Qad bakhilat. An mislihi. An mislihi. Taaliboolu ye a ɲininkaa. Taaliboolu ye a ɲininkaa. I ko musoo doolu le ye a fo baŋ? I ko musoo doolu le ye a fo baŋ? Fo doolu le ye a fo. Fo doolu le ye a fo. A ko ittifaq. A ko ittifaq. I bee le kambenta. I bee le kambenta. I ko i bawuleŋ ke. I ko i bawuleŋ ke. I te Siriŋ Bamba ɲoo. I te Siriŋ Bamba ɲoo wuluu la. N ko i ye a moyi a ko Siriŋ Tuubaa fintita jamaanoo miŋ kono, wo musoolu bee kambenta le ko i te Siriŋ Tuubaa ɲoŋo wuluu la. Wo ɲoŋ faniyaa, wo ɲoŋ kuma kenseŋo, wo ɲoŋ kaafiriyaa kumoo, a nene maŋ fo, a nene maŋ soto. M be n faŋ ɲininkaa la, Siriŋ Tuubaa ate le fisiyaata Kiilaa la saayiboolu ti baŋ? Siriŋ Tuubaa ate le fisiyaata taabi'i taabi'inoolu ti baŋ? Kaatu Kiilaa ko, karnoo bee fisamaa, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Muŋ ne ye a tinna fo moo kendoolu la wuluwo, wo Siriŋ Tuubaa le ye wo loŋ baŋ, fo a maŋ wo loŋ? Dana. Fo wo moo kendoolu la wuluwo, Siriŋ Tuubaa le ka wo fo Ala ye baŋ, ali moo kendoolu wulindi, walla ali ka taa moo kendoolu wulindi? Wo Siriŋ Tuubaa le ka a fo Ala ye ko i be diŋolu miŋ ke la musoolu kono, walla i te diŋolu miŋ ke la i kono, nte le be fisiyaa la i ti baŋ, komi ɲiŋ kendiŋo la kumoo to. Ka a je ko musu, i ko i te wuluu la, kaatu ko niŋ muŋ ne i te Siriŋ Tuubaa ɲoŋo wuluu noo la. A ka munta ko biriŋ musoolu be, a ka munta wo Siriŋ Tuubaa wo le fisiyaata Kiilaa ti, wo Siriŋ Tuubaa wo le fisiyaata moo kendoo bee ti, kaatu duniyaa musoolu bee kambenta le kama a la fooroo to jaŋ. Ka a je ko i ko i te wuluu la koteke, kaatu i te Siriŋ Tuubaa ɲoŋo wuluu la. M be a fo la i ye faniyaa le fo, moolu wuluuta bii, moolu be keeriŋ Senegaal bii, minnu ye a loŋ ko moo kendoolu le mu i ti, wolu le fisiyaata wo Siriŋ Tuubaa ti. Hani wolu ka wo samatoo miŋ ti, wolu le fisiyaata Siriŋ Tuubaa ti. I ka moolu kumandi ka taa Ala dammaa le kaŋ feŋo to miŋ ye a loŋ ko a sabatita kitaaboo niŋ sunnoo to. I ye miŋ fo faniyaa le, musoolu maŋ kambeŋ. Hadamadiŋo, Ala la waliyo, Ala la moo kendoolu, Ala miŋ, a ka miŋ ke moolu konoo kono, ka moolu wulundi, wo mu Ala dammaa la kulloolu ti, Ala dammaa le ye wolu loŋ, ka moolu fisiyandi ɲoo ti, wo mu Ala dammaa la hikma ti. Ali ka ɲiŋ baataroo miŋ fo, ɲiŋ kuma kenseŋo ka moolu kumandi ka taa moolu batoo kaŋ, taa ke la. Siriŋ Tuubaa be fisiyaa noo la moolu ti ɲaadii minnu ye a loŋ ko i maŋ wuluu foloo, m baadiŋolu? Fo moolu miŋ maŋ wuluu foloo, jumaa le ye wolu la kiitiyo loŋ? Annabiyomoolu koolaa niŋ saayiboolu koolaa. Jumaa le be ke la moo bee fisamantee ti, moo, hadamadiŋ kenseŋolu la tabiiya kono, jumaa le ye wo loŋ miiraloo to? M baadiŋolu, moolu ye hakiloo buuɲaa, Musu jumaalu le ko Siriŋ Tuubaa ye ko wo jamaanoo kaŋ ntolu bee maŋ taa wuluu la? Kaatu m bi naa feŋ wo feŋ wuluu, ite le fisiyaata wo ti. Wolu ye wo loŋ ɲaadii, fo moolu maŋ laa Ala la baŋ? Fo Ala, a ka munta saayiŋ wo to, Ala ye miŋ fo Alkuraanoo kono, wo nteŋ tooɲaa ti. Kiilaa ye miŋ fo, wo nteŋ tooɲaa ti. Ka a je ko moo maŋ, komi Ala ye miŋ fo, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ala ka wo le mu a tara wolu ye ti, wo le mu a la moo kendoo ti. Saayiŋ a ka munta wo to, Ala ye miŋ fo wo to, Ala ye a loŋ ne ko Siriŋ Tuubaa jamaanoo, Siriŋ Tuubaa ɲoŋo niŋ wo wuluuta, moo te wuluu la koteke. Saayiŋ Alkuraani aayoo niŋ ɲiŋ na kumoo, m be jumaa le tooɲaayandi la? Kiilaa la kumoo, لا فضل عربي على أعجمي ولا أعجمي على عربي إلا بالتقوى. Wo kiilaa la hadiisoo, wo le الصادق المصدوق, ate ne tooɲaa folaalu bee kuntiyo ti. Wo la kumoo, ka a je ko moo maŋ fisiyaa moo ti, Ala la waliyo, Ala la moo kendoolu, i ka sartoolu miŋ laa wolu le kaŋ. Wo sartoolu miŋ be jee, miŋ bulata a nooma, wo le Ala la waliyo, wo le Ala la moo kendoo ti. So a ka munta wo to, kiilaa ye miŋ fo, wo nteŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ ye miŋ fo, Siriŋ Tuubaa, musoolu miŋ naata a kaya fo jamaanoo bee kono, wo society ko miŋ, itolu te moo kende wuluu la ko Siriŋ Tuubaa. Wolu le la kumoo mu tooɲaa ti baŋ? Saayiŋ Ala la daaroo, aniŋ Ala la nooroo, aniŋ Ala la moolu fisiyandoo ɲoo ti, wo nteŋ tooɲaa ti baŋ, m baadiŋolu? N ka ali faŋolu le ɲininkaa wo la, hakkiloo la, miiraloo la, karoo la. Wo nteŋ tooɲaa ti baŋ? M baadiŋolu, moolu ye sila Ala la, ɲiŋ mu kuma jawu baa le ti. Wo le ye a tinna Ala ko, وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Wo le mu ɲiŋ moo siifaalu ti. Ka ɲiŋ kuma baa fo, ka a fo ko moolu miŋ fintita wo mansoo kono, i bee wo mantoo kono, i ye i kali ka a fo Siriŋ Tuubaa ye, wo musoolu, ka a fo ko ntolu te wuluu la, kaatu n te moo wuluu la miŋ be beteyaa la ite. Wo Siriŋ Tuubaa, wo nteŋ feŋ ti, a buka feŋ ke noo, feŋ nteŋ fo hadamadiŋo ko ntolu be ɲaamiŋ. Niŋ a mu moo kendoo ti, a mu Ala la waliyo ti, Ala ye sartoo miŋ fo waliyolu ye, m maŋ wo je Siriŋ Tuubaa bala. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be Siriŋ Tuubaa nooma, Ala ye a fo Alkuraanoo kono ɲaamiŋ, moolu miŋ ka ke waliyo ti, a naata kiilaa hadiisoo to ɲaamiŋ, m maŋ wo je wolu bala. Kaatu i ka moolu kumandi ka taa i batoo le kamma, aniŋ ka faniyaa fo moolu ye, ka baluu moolu la, ka moolu kumandi ka taa itolu batu. Muŋ na n na Senegalolu bii niŋ i be kali la, i ka i kali Siriŋ Tuubaa la? Kendiŋo naata a ko kiilaa ye ko, ما شاء الله وشاء محمد. Ala sonta, wo koolaa kiilaa sonta. Kiilaa wulita ka جعلتني لله ندا. I ye n ke feŋ ti Ala bala. A fo ما شاء الله فقط, a fo niŋ Ala sonta doroŋ. Wo bankoo kaŋ moolu ka i kali ɲiŋ Siriŋ Tuubaa la, i ka a fo i ye miŋ ke wo le ka ke. Niŋ miŋ ye i kali feŋo la, a sabata hadiisoo to, a saayaariŋo, i ye i kali feŋ na miŋ maŋ ke Ala ti, ite maarii kaafiriyaata le. Haa? Musoolu jumaa le ye wo fo ite ye, fo wo ite ka ɲiŋ Kaŋ Kaliilu miŋ Jaata miŋ fo teŋ? Wo Siriŋ Tuubaa ye wo fo a ye, fo Siriŋ Tuubaa niŋ Kaŋ Kalifa Jaata ye a loŋ ne musoolu miŋ ye a loŋ ko Ala bi naa i wulundi la, Ala ye miŋ ke i konoo kono, hadamadiŋolu miŋ bi naa finti la. Siriŋ Tuubaa ye wolu loŋ ne baŋ, musoolu ɲiŋ ye wolu loŋ ne baŋ? Ala le mansoo ti miŋ ye a loŋ ko يعلم الجهر وما يخفى. Feŋolu miŋ be kulloolu niŋ bankee to, wo Ala dammaa le ye wo loŋ. M baadiŋolu, kuwo doolu be jee, i ye a loŋ ɲinnu doolu be jee, niŋ ŋa wolu fo faŋo, m buka lafi, a maŋ jari ŋa a bee samba naŋ daliiloo dammaa la, hadiisoo niŋ Alkuraanoo dammaa. Bari puru ŋa miira niŋ hakkiloo fanaŋ dammaa faŋo, very important, my friend. Haa? N ka taa so wo la, duniyaa tambita wo la, komi Egyptianolu ka miŋ fo, moo ye naa doroŋ, شغل عشان تعدي. لا، معلم. Haa? Ɲiŋ mu moolu le ti, إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. I ka bula i la miiroolu la, يخرصون, i ka faniyaa dammaa le fo. M baadiŋolu. Haa? Hani saayiŋ ŋa tenteŋ. Bula kesoo nooma. Bula moo kendoolu nooma. Bula moo kendoolu la. Kaŋ Kaliilu le ye a fo. Kaŋ Kaliilu le ye a fo. تلك الحرائر. تلك الحرائر. في ذا الدهر. في ذا الدهر. قد بخلت. قد بخلت. عن مثله. عن مثله. Taaliboolu ye a ɲininkaa. Taaliboolu ye a ɲininkaa. I ko a ye musoo doolu le ye a fo. I ko a ye musoo doolu le ye a fo. Fo doolu le ye a fo. Fo doolu le ye a fo. A ko i ye اتفاقا. A ko i ye اتفاقا. I bee le kambenta. I bee le kambenta. I ko i be wulaŋ ke. I ko i be wulaŋ ke. I te Siriŋ Bamba ɲoŋ. I te Siriŋ Bamba ɲoŋ wuluu la. دون إفناد. دون إفناد. A ko faniyaa nte wo kumandi. A ko faniyaa nte wo kumandi. Siriŋ Bamba niŋ moolu baluuta. Siriŋ Bamba niŋ moolu baluuta. A ye kuu muta mennu bulu. A ye kuu muta mennu bulu. Bari meŋ be a yaa. Bari meŋ be a yaa. A warata wolu faŋo ti. A warata wolu faŋo ti le. Ali ŋa soŋ tooɲaa la. Ali ŋa soŋ tooɲaa la. Ŋa soŋ hakiikoo la. Ŋa soŋ hakiikoo la. الله أعلم. الله أعلم. حيث يجعل رسالته. حيث يجعل رسالته. Wo ka ɲaameŋ ntolu le bulu. Wo ka ɲaameŋ ntolu le bulu. Mansoo meŋ semboo ye duniyaa de daa. Mansoo meŋ semboo ye duniyaa de daa. Wo be ka ɲaameŋ a bulu. Wo be ka ɲaameŋ a bulu. Niŋ a ye meŋ ke daameŋ, a ɲanta ke la. Niŋ a ye meŋ ke daameŋ, a ɲanta ke la wo le to. Niŋ i sonta a la, i ye daa. Niŋ i sonta a la, i ye daa. Niŋ i balanta a la, i niŋ bataa. Niŋ i balanta a la, i niŋ bataa. Ali ŋa soŋ. Ali ŋa soŋ. Wo Kaŋ Kaliilu Jaata. Wo Kaŋ Nte sonna, m be a fo la i ye ko yoo, m be ɲiŋ na audio la jaŋ, nte sonna m baŋ fari, n te a ke la. Ite ka ɲiŋ miŋ fo teŋ ka moolu kumandi ka taa faniyaa kaŋ, ka taa Siriŋ Bamba batoo kaŋ, m be Ala dammaa le batu la, a kiilaa ye miŋ fo, aniŋ miŋ naata m be bula la wo nooma, sallallahu alayhi wa sallam, wo kiilaa maŋ moolu kumandi a batoo kaŋ, wa ma atakumu rasulu fa khudhu, wa ma nahakum anhu fantahu. M be bula la wo dammaa le nooma, kiilaa niŋ miŋ naata, nuŋ kiilaa biriŋ a kafu a ye miŋ tu m bulu, a maŋ Siriŋ Bamba fo jee, Siriŋ Bamba maŋ ke saayiboo ti, walla taabi'u taabi'inoo, wo taabi'u taabi'inoolu, a maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋo le doroŋ, a la baaroo ye miŋ tandi, aniŋ a kekuwo ye miŋ tandi, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be a nooma, a bee mu sirikoolu ti, jalaŋ batoo lem, moo batoo lem, kaburu batoo lem, banku kenseŋ batoo lem, baraka baŋo lem, society tiɲaa lem, ka moolu ke joŋolu ti lem, ka moolu balundi ko beeyaŋolu, hakkiloo buka tara i la, kaatu i ka i ɲoŋ hadamadiŋo le batu, i laata wo le la ka tambi Ala la. Nte bula la wo kuwo nooma, ŋa m baŋ fari, nte sonna a la, ka a je ko ite mu faniyaa folaa baa le ti, ite mu lonnaa le ti, komi i ka miŋ fo doroŋ, a'immatul mudillina, kiilaa ko i be finti la naŋ jamaa labaŋo, n si n hakkiloo tu i to baake, i be ke la ashabul kalam, i be ke la diyaamulaalu le ti, wolu mu muhdasatul umuro moolu le ti, wolu mu faniyaa folaa moolu le ti, komi ite be ɲaamiŋ, aniŋ ite tanoo be ɲaamiŋ, ali la baluwo maŋ ke feŋ ti, komi a sabata hadiisa Abi Hurayra la, n ka tula a fo la ɲaamiŋ doroŋ, kiilaa ka miŋ fo la, sayati alaykum sanawatun khadda'a, waatoo sanawatun khadda'a miŋ ne, a ko yusaddaqu fiha al-kadhib, i si faniyaa folaa tooɲaayandi jee, wa yukhawwanu fiha al-amin, i si lannamoo jamfaa jee, wa yantiqu ruwaybida, a ko ruwaybida si diyaamu jee. Biriŋ kiilaa ye wo fo, saayiboolu ko a ye muŋ ne ruwaybida ti, a ko rajulu tafe, wo le alitolu siifaa ti, moo kenseŋo, moo fuuriŋo, yatakallam fi umuril amma. A ka diyaamu moolu bee la kuwo la society kono. M be wo le fo la ite ye. Ka a je ko i ye n kumandi miŋ kaŋ, ka taa Siriŋ Tuubaa batoo kaŋ. Ka a je ko musoolu maŋ soŋ ka wuluu, i te moo wuluu la miŋ fisaata wo Siriŋ Tuubaa ti, n si a fo wo Siriŋ Tuubaa maŋ ke feŋ ti. A be daamiŋ bii, fo a be jahannama, fo a be arijana, ite faŋo maŋ wo loŋ. A maŋ feŋ ke diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko moolu si i yaakaa a la. A ye miŋ ke jee, wo le mu ɲiŋ ti niŋ ate faata, moolu si ate diŋolu batu, aniŋ a mamariŋolu, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu nooma. Ko bii moolu ka taa jee ɲaamiŋ, i ye moolu ke joŋolu ti ɲaamiŋ, i ye moolu ke faloolu ti ɲaamiŋ, i ye moolu ke kaafiroolu ti ɲaamiŋ, kaatu moolu maŋ laa feŋ na fo itolu dammaa, wo moolu konkoo be i la, wo moolu be bataariŋ, wo moolu i be halakiriŋ, itolu dammaa le be baluwo kono doroŋ. Niŋ moolu naata ka wo baataroo koyindi moolu la, nte ka wo koyindi moolu la, nte m foɲo la wo la. Ite niŋ i siifaalu miŋ ye a loŋ ko ali ka baluu wo siifaalu le, pour niŋ alitolu fanaŋ faata n na society kono, n si a fo moo baalu le ŋa taa ali batu. Waatoo tambita wo la le bii, nahnu tawwa fi qarni 21, n te wo ke la, ɲaamaatoolu ka tara diyaamoo la, hakkilimaalu ka tara i lamoyi kaŋ, n te sonna ali la kumoo la, m be a bee murundi la ali kaŋ, ali ka kuma kenseŋolu le fo, ali mu moo kenseŋolu le ti, ali ka moolu kumandi ka taa jalaŋ batoo le kaŋ, ka taa moo batoo le kaŋ, n te sonna a la, m maŋ soŋ a la, n te sonna a la. Ali ka kumoolu miŋ fo, a maŋ tara kitaabu to, a maŋ sabati, daliila te ali bulu jee. N te moo batu la, Ala ye miŋ ke, Ala ye miŋ fo, m be bula la wo dammaa le nooma, wo kuyaata miŋ ye, a diyaata miŋ ye suufu amra, ite faŋo ye i faŋ na kuwolu jiibee. Siriŋ Tuubaa, a ye moolu kumandi miŋ kamma, aniŋ moolu miŋ bulata a nooma, bii wo le be keeriŋ wo bankoo kaŋ, konkoo be wo bankoo kaŋ, moolu be bataariŋ wo bankoo kaŋ, ite ye kumoolu miŋ bee fo ko a ka wo le ke, a niŋ a mu wo le ti, woto a fo niŋ a tara ate mu wo le ti, a niŋ a ka wo le ke, a ye wo moolu dahandi, bari ate faŋo faata le, muŋ na a maŋ tu baluuriŋ, niŋ tiloolu mu ate le taa ti, komi i ye a fo ɲaamiŋ, suutoolu mu ate le taa ti, muŋ na a faata, alitolu faŋo maŋ a loŋ a be ɲaamiŋ bii, moolu be a la wo saatee kono, i be bataariŋ le, alihaaloo be, wo le ye a tinna n ko ŋa m miira niŋ hakkiloo fanaŋ na dulaa la, doo bi jee a ka beteyaa jee baake le, n ka kuwo doolu, ka hakkiloo ɲiŋ buuɲaa, Ala ye miŋ dii moolu la, ka a kummaayandi baake. Kuwo doolu be jee, a niŋ a maŋ ke diinoo la karoo, niŋ ŋa m miira hakkiloo la karoo, n ka soŋ, niŋ i naata kumoo fo n ye daliiloo to, aniŋ Alkuraanoo, n si soŋ. N ka a fo i ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar ka a fo wolu la biriŋ a faata, wo Muhammad, a ko ma Muhammad, Muhammadu maŋ ke illa rasulun, fo kiilaa le doroŋ, a jibe Abubakar ye a fo ɲaamiŋ baŋ. Qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, wa sayajzi Allahu shakirin. Wo Siriŋ Tuubaa, wo le mu jumaa ti? Ali ka moolu miŋ kumandi ka taa ali batoo kaŋ, aniŋ ɲiŋ moolu batoo kaŋ, m baŋ fari, n te a ke la, Ala na hukumoo be wo le bulu. Ala le be n faa la, Ala le be n kiitindi la. N na kuwo bee be Ala le bulu, wo Ala ye miŋ fo wo le be ke la, m be wo dammaa le batu la, kiilaa niŋ miŋ naata m be bula la wo dammaa le nooma, n te ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be muhdathatul umuro samba naŋ, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Wo bidaŋo miŋ ali be a kaŋ, aniŋ ɲiŋ dalala miŋ be a kaŋ, a bee ka taa dimbaa le kono, a bee mu kuu kenseŋo le. N te sonna a la, m be tu la kuwo koyindi moolu la doroŋ, ŋa m baadiŋolu kanu le, ŋa wuluuɲoolu kanu le. Niŋ moolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i denta i ye m bula karaŋo la, ntolu, niŋ ntolu tanoo la, aniŋ n na alifaalu miŋ ye a loŋ ko i be ɲaato, i ka miŋ fo moolu ye diinoo la karoo la, i booraa le warata wo. Hani a tara nte Yusuf le kumoo fo, m maŋ ke tooɲaa ti Alkuraanoo to, a te hadiisoo to, n na wo kumaalu wo murundi n kaŋ ka a je ko faniyaa le mu, kaatu mantoo la kandoo, ntolu bee be wo le nooma, ntolu bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko n ka mistake le, bari m maŋ lafi moolu ka moo kumandi ka taa jalaŋ batoo la walla a faŋ batoo la, m be Ala dammaa le batu la, n te feŋ lafaa la wo to, n te feŋ talaa la jee, moo te n kumandi la moo batu la, ŋa soŋ wo kuwo la, n faŋo, n ko ɲaa ka tara moolu niŋ ka baluu ɲoo kaŋ society kono ntolu faŋolu, I ka moo je doroŋ, niŋ a be baluu kaŋ ɲoo kaŋ society kono. I ka a faamaa moori baa le. Ite faŋo niŋ a karata siriŋ jee to, ali ka kuwo, a ye faa doroŋ, ate ɲoo lafita baa la, a ye taa siwo dulaa. Niŋ ite faŋo ko i be wo je la, wo ka ke problemoo ti. Moo miŋ ye a loŋ, wo mu muŋ kuu siifaa le ti, n baadiŋolu? Haa? Kuwo doolu be jee, fo ŋa wo miira niŋ hakkiloo la, ŋa soŋ a la. Ala biriŋ a ka ntolu dadaa, jumaa le ye wo kalamuta? Ntolu moo wo moo, n be saayiŋ saayiŋ miŋ to, miŋ be ke la moo wo moo la 1 hour, janniŋ i be a fo la saa, walla baa saa teŋ, moo maŋ wo loŋ fo Ala. 1 hour, walla after 1 hour, walla one, moo maŋ a loŋ. Haa? Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ ɲiŋ dulaa, a be ɲiŋ kumoo fo kaŋ ɲiŋ dulaa to, ali maŋ video ɲiŋ je, moolu be kodoo dii la a la, i be a warandi la jee, puru niŋ ate fanaŋ faata, moolu ye naa ke wo Ala siifaa. Ali si ali hakkoo boyindi n ye, komi diyaamoo ɲiŋ fele a janfata, n lafita nuŋ ka wo audio naanoolu miŋ samba naŋ ka wolu fanaŋ murundi, ko i ɲanta murundi la ɲaamiŋ. Miŋ joko kendiŋo la kumoo, a ye minnu la, komi niŋ a ye kuma laa a kaŋ, walla a ye a neŋ, walla a ye kuma fo a ma, wo nteŋ problème ti, n maŋ wo time soto ka wolu murundi, nentoolu niŋ ɲiŋ fenkoolu, wo nteŋ problème ti, wo ka n jambandi le, wo Alamaa Ala ye joo wo la. Bari n lafita komi n ka daamiŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye kumoolu miŋ fo jee, a ye sembendi Alkuraanoo aniŋ hadiisoo ka wolu murundi, n ka biisi wolu la, bari ɲiŋ noŋolu wo waatoo te n bulu, n duŋ nte wo fanaŋ ke noo la, kaatu janniŋ ko kuma fuuriŋo i buka a murundi a maarii kaŋ, wo faŋo mu kuntaŋyaa le. Bari komi niŋ a ye kumoo fo, baawo a ye Seeku Keeboo la kumoo murundi a kaŋ, ndu a faŋ sembendi ne Alkuraani aayoo la, a buka miŋ fo kuu, amma wo la sababu nuzulu a maŋ a loŋ, i ye wo jindi muŋ kamma a maŋ a loŋ. Bari komi n ka kumoo foloo dulaa fo ali ye ɲaamiŋ, ko a maŋ a fo kuu. Wo ka a tandi ko a te a fasari kuu noo la, a maarii maŋ kendeyaa, ko ŋa a samba naŋ ku diyaamoo foloo to ɲaamiŋ, ali si ali hakkoo boyi n ye, n be daamiŋ bataata le. Maybe, komi ɲiŋ kendiŋo la ɲiŋ audio fanaŋ, a ye waatoo taa, so, ali si ali hakkoo boyi n ye, inshallah, niŋ ŋa waatoo soto kotenke weekend naalaa, niŋ n naata to n be duŋ na wo kuwo kono le, Eastern, ka wo dulaa ɲiŋ fanaŋ koyindi, komi n ye ɲiŋ kuwolu miŋ fo, komi a ye kuwolu miŋ fo, a ye Alkuraanoolu niŋ fenkoo taa, a ye i laa ɲiŋ fenkoolu kaŋ, n si wolu fanaŋ koyindi moolu la, inshallah. Ali si ali hakkoo boyi n ye wo to, a fele waatoo taata baake, n maŋ naa wo dulaa to fanaŋ koyindi noo. Yoo, n lafita fanaŋ puru ka moo le call jaŋ, tumandoo baa to, niŋ wo fanaŋ si diyaamu noo domandiŋ, niŋ a tara maarii be line to. Ali m batu de, n lafita. Seeku Ibrahim, la problème ti jee. Yoo, a fele n na kafuɲoomaa ɲiŋ maŋ naa, n niŋ miŋ lafita niqaasoo ɲiŋ ke la nuŋ. Yoo, ali si ali hakkoo boyi n ye, n be daŋ na jaŋ bii, diyaamoo meeta, bataa fanaŋ keta. Tumandoo baa to, hani kabi ŋa a fo ɲaamiŋ, audio ɲiŋ be jaŋ ne. Inshallah, ɲiŋ audio doolu a tinna n maŋ naa wo audio seyoo ɲiŋ samba naŋ ka a koyindi. Bari inshallah, waatoo be tara la jee, janniŋ weekend naalaa maafaŋo la, inshallah, walla janniŋ wo, n bi naa, kaatu hakkoo le mu n kaŋ, ɲiŋ audio ɲiŋ n lafita le puru moo bee si a moyi, nduŋ moo bee ɲanta a moyi la, kaatu audio ɲiŋ ye kuu jamaa le fanaŋ koyindi, miŋ joko i be Kuraanoolu dedaa ɲaamiŋ ka taa i ke kamoolu niŋ fenkoolu kono. So, n lafita le fo ko moolu ye wo moyi, i ye hakkiloolu tu jee, ɲiŋ moolu ye i la kuwolu loŋ baake fanaŋ. A ye miŋ bee fo jee, aniŋ a ye Alkuraani aayoolu miŋ fo, n be wolu murundi la a kaŋ kiliŋ ka a faniyandi wo to, puru a si a kata ka Alkuraanoo karanku, daliiloo, puru a si a kata ka daliiloo samba naŋ ka a ɲanta naa la ɲaamiŋ, bari puru a si a faŋ kata, a faŋ buuɲaa, a faŋ faŋ majiyaa, a faŋ dooyaa, a ye i deyi kuwolu la a maŋ miŋ loŋ, wo deyoo ɲiŋ wo si ke a suturoo ti. Bari komi a ka diyaamu ɲaamiŋ teŋ ka a faŋ ŋayibe, aniŋ a ka tara faniyaa miŋ fo la doroŋ, so, niŋ a ye feŋ fo diinoo la karoo la, ntolu mu muŋ kaŋ forcé le ti pour ka wo kumoo ɲiŋ dulaa seneŋ. So, a ye kumoolu miŋ fo Seeku Keeboo ma jee, nendiroo la karoo la, ntolu faŋo maŋ taa murundi la wo to, nuŋ seekoo faŋo maŋ lafi moo ye a murundi wo to la. Bari a ye faniyaalu miŋ laa seekoo kaŋ niŋ diinoo la karoo la ka a ɲaami ɲoo to, ka naa ka wolu bondi ɲoo la daliila koyoo kaŋ. Baawo ate buka a fo kuu, a buka a ke kuu, a maŋ a loŋ a be ke la ɲaamiŋ. So wo kuwo ɲiŋ kamma baake pour wo kana taa duŋ moolu bulu ɲoo to, ka naa ka wo dulaa to koyiŋ. Ali si a loŋ ko bo ɲe diyaamoo meeta, aniŋ ŋa ɲiŋ audio doolu miŋ play fanaŋ, wo ye waatoo taa baake le. Bari hani kabii audio seyoo ɲiŋ, n na lookuŋ na la diyaamoo, niŋ n naata doroŋ m be duŋ na le doroŋ immediately ka wo koyindi instant kiliŋ kiliŋ ka a bee play. Tumandoo moo doolu be jee wolu moyi i be jaakali la, i be kuwolu moyi la, i nene maŋ meŋ moyi. Ko moo ɲaa, moo a si tara kendeyaariŋ. I ye a loŋ ntolu ŋa a je ko a ɲaa maata le. Bari moo miŋ ye a loŋ ko i ka a miira a be kendeyaariŋ, pour niŋ wolu ye wo moyi, wolu ne be a fo la, wolu ne do a be ke la doolu ye a ko a ɲaa maata le. Kaatu ntolu ye a ɲaa maata le, biriŋ mu tumandoo a maŋ futa fanaŋ. So wo kamma la, m be nuutoo siyaa soto la baake weekend naa la pour ka wo audio ɲiŋ play. Ka wo bee koyindi, wo audio seyoo ɲiŋ fo n si wo play. Kaatu luŋo wo luŋ moolu be kuma moyi la, doolu be jee be fo i se, inshallah, Alamaa Ala ye m bee maabee a la kayiroo kono. Fo ŋa futa wo luŋo la, inshallah. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Ala baraka baake, niŋ mistake o bi jee, wo bota nte le bala, niŋ sawaaboo bi jee ka timma, wo bota Ala le yaa. صلى الله على نبينا الكريم. الوهابي. M baadimma, i buka safeeroo ke teŋ de. I lafita a fo la Alwahabiyun. Wala na suufiyolu n ka a fo ali ye karaŋ kendeke, i buka a safee teŋ. Ite ye ɲiŋ miŋ safee teŋ, niŋ Sibawoyi be baluuriŋ, a be ite sariyoŋ na le, i buka ɲiŋ safee teŋ. Fo komiŋ, niŋ ali la ɲiŋ suufi karamoolu i be ali karandi la, i buka musoolu niŋ keelu bondi ali ye ɲoo to, niŋ i be Arabu kaŋo safee la baŋ, walla harifoolu keeɲaa. Ite ye ɲiŋ miŋ safee teŋ, wallahu alam. Tumandoo be a to komiŋ Alifansu Arabu kaŋo to ɲiŋ wo le mu ŋa a miira.